As der ien Fries is dy't in hiele kloft echte folgelingen krigen hat, is it Menno Simons. In lytse oardel miljoen doopsgesinde kristenen oer de hiele wrâld beskôgje him as de grûnlizzer fan har tsjerke. Doopsgesinden neame har dan ek wol Mennoniten of Menisten. Menno Simons út Wytmarsum wie ien fan de lieders fan in nije streaming yn it kristendom. Minsken dy't leauden dat je as folwoeksene noch in kear doopt wurde moasten en dy't dêrom wol wederdopers of werdopers neamd wurde. Hy krige dêrom flink oan de stok mei de lieders fan dy tiid. De twadde helte fan syn libben moast er dan ek in swalkjend bestean liede troch Fryslân, Grinslân en Noard-Dútslân. Mar syn oanhing groeide stevich troch en sa waard Menno Simons ien fan de ferneamste tsjerkeherfoarmers út de skiednis. Karel de Fyfde is kening fan de Nederlannen, ûnderdiel fan it Hillige Roomse Ryk, en hy hat hâlden en kearen om it lân rêstich te hâlden. Der is ferset tsjin it nije gesach en der binne noch altyd twisten tusken de haadlingen ûnder elkoar oer wa't de bêste stedhâlder fan Fryslân wêze kin. Mar boppedat is der in grutte striid útbrutsen binnen de tsjerke. Oan dy tiid ta wie de kristlike tsjerke in hechte ienheid, mei de paus oan it roer. It gesach fan de tsjerke dat rûn lyk op mei de macht fan de keningen yn it Hillige Roomse Ryk. De keningen beskôgen harsels as rjochtstreekse ôfgesanten fan God mei de hillige taak it folk by de kristlike les te hâlden. Dat fynt ek Karel de Fyfde. Hy is dan ek net gelokkich mei dy Maarten Luther, dy't op 31 oktober 1517 oan de doar fan de tsjerke yn Wittenberg in brief spikeret mei 95 stellingen derop, oanklachten tsjin de katolike tsjerke. Yn in pear jier tiid krije Luther en syn Switserske kollega's Zwingli en Calvijn bulten meistanners. De Reformaasje is losbrutsen. De ienheid binnen de tsjerke wurdt serieus bedrige en Karel de Fyfde giet de striid oan mei dizze ketters. Der komt in echte ferfolging op gong mei in soad geweld en wreedheid. Yn Fryslân is it stedhâlder Schenk fan Toutenburg dy't op dy ketters jaget. Se wurde berjochte en bedarje gauris op it skafot of op 'e brânsteapel. Yn 1532 krijt Wytmarsum in nije pastoar, Menno Simons. Hy kent it doarp goed, want hy is der opgroeid. Menno Simons is katolyk, mar rekket stadichoan ûnder de yndruk fan de reformaasje fan Luther, Calvijn en foaral fan de noch wat radikalere Zwingli. Zwingli syn minsken neame har werdopers. Se litte har op folwoeksen leeftyd werdope. Trije jier nei syn oanstelling as pastoar lit ek Menno Simons him werdope. Sa stadichoan wurdt it rûnom yn Europa oarloch tusken de ketters en it gesach. Ek yn Fryslân, it Oldekleaster by Boalsert bygelyks, wurdt oanfallen troch werdopers en beset holden. Stedhâlder Schenk fan Toutenburg grypt yn, lit de besetters gefangen nimme en slimmer noch, lit de measten fan har ombringe. Sa wurdt ek Petrus, de broer fan Menno Simons, fermoarde. Menno wurdt no de foarman fan in pasifistyske streaming fan werdopers, minsken dy't gjin geweld brûke, mar freedsume feroarings wolle. Hy jout syn wurk as pastoar op en ferlit Wytmarsum. Mar swalkjend troch Noard-Nederlân en Dútslân bliuwt er preekjen en meistanners sammeljen. En sa krijt er in soad folgers. Dêrmei wurdt er ek hieltyd mear it mikpunt foar de ketterjagers. Der stiet sels in priis fan 2000 gûne op syn holle. In smak jild yn dy tiid. Menno Simons moat hieltyd faker ûnderdûke. Yn 1561, 25 jier neidat er Wytmarsum ferlitten hat, stjert Menno Simons yn Wüstenfelde, Dútslân. Yn earste ynstânsje groeit syn beweging hurd fierder. Yn 1600 telt Fryslân mear menisten as kalvinisten, dat binne oanhingers fan Calvijn. Mar yn de jierren dêrnei krije de kalvinisten wer de oerhân. Yn 70 lannen yn 'e wrâld wenje no noch hieltyd minsken dy't har menist of mennonyt neame. Foaral yn Noard-Amearika is it tal menisten grut. Menisten steane bekend om har tradisjonele wize fan libjen. Der binne groepen menisten dy't no noch hieltyd mei hynder en wein buorkje. Omdat se fine dat dat de iennige manier is om mei de skepping fan God om te gean.